Akalai pikiran lai panimbang rasona manggilo hidui kok lupunan jo diri alamai badan kasangsaro hidui kok lupunan jo diri alamai badan kasangsaro. Akalai rotan punado babahan baserak tapi labua latau saki kamanyeso lubang bakali tampe jatua latau saki kamanyeso lubang bakali tampe jatua. Kok bahaman uang 1000 waka nambah pikia palito hati diku dua baban kok manyasa pati kam jajak ditangisi diku dua baban kok manyasa pati kam jajak ditangisi. Akalai pikiran lai panimbang rasona manggilo hidui kok lupunan jo diri alamai badan kasangsaro hidui kok lupunan jo diri alamai badan kasangsaro. Akalai rotam punado baban baserak tapi labua latau saki kamanyeso lubang bakali tampe jatua latau saki kamanyeso lubang bakali tampe jatua. Kok bahaman uang 1000 waka nambah pikia palito hati diku dua baban kok manyasa pati kam jajak ditangisi diku dua baban kok manyasa pati kam jajak ditangisi. Ku bayang tak sudah kamu ko sayu ka balakang bedo waranang masih deku nyala kambang pipi di buwenyo. Mau ku bayang tak sudah kamu ko sayu ka balakang bedo waranang masih deku nyala kambang pipi di